Dobro nowina od Jezusa według Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 14 rozdział. Działanie Jezusa w Galilei. Historio Jana Cotoplo. We owym czasie usłyszał tetrarcha Herod nowina o Jezusie i rzekł swoim sługom: on nie on, Cotoplo, co był skrzeszony ze umrzonych i z kulitego cuda dzieją się odeń. A Herod był chycił Jana, związał go i trzymał pod wachtyrzem dla Herodiady, baby od Filipa, swojego brata. Bez to, iże jon godał, nie wolno im mieć tobie. A kej go chciał zamordować, bał się ludu, bez to, iże mieli go jako proroka. A kej fajrowali geburstak od Heroda, tańcowała cera od Herodiady pośród wszystkich i urzekła Heroda. Z kulitego pod przysięgą przyobiecał jej dać, co ino by chciała. A ona, animowana od swojej matki, rzekła: dej mi, godo, tukej na lawur gowa od Jana, Cotoplo. I zetnił się król, no ale z kuli przysięgi i łonych, co legali z nim przy stole, kozał dać. A kej posłał, dał zetnąć gowa od Jana we hereszcie. I przyniesiono była jego gowa na laworze, a oddano dziołsze. A ona ją dała swojej matce. A kej przyszły jego ucznie, wzięli ciało i pogrzebali je. A kej przyszli, powiedzieli to Jezusowi. Pierwsze rozmnożenie chleba. A kej Jezus to usłyszał, to popłynął we łodzi z zahańtego placu na plac pusty ekstra. A kej usłyszało to wiele ludziów, szli za nim ze miast piechty. A kej wyszał, to ujrzał fest wiele ludziów i zlitował się nad nimi i leczył tych, co byli niemocni. A kej przyszedł wieczór, szli ku niemu jego uczniowie i go dali. Pusty je ten plac, a czas już nie skory. Toż dej odejść temu ludowi, co by kej pójdą do dziedziny, kupili se jodło. A Jezus rzekł im: nie trza, co by poszli, dejcie wy im jeść. A oni mu rzekli: bo my tukej ino 5 chlebów i 2 ryby. A on rzekł: dejcie mi je tukej. A kej kozał onemu ludowi siednąć na trowie, wziął 5 chlebów i 2 ryby, a kej kuknął we niebo, błogosławił, a kej połomął, dał uczniom chleby, a uczniowie ludowi. I pojedli wszyscy, i byli nasyceni. A zebrali, co ostało kąsków. 12 kozubów na fol. A onych, co jedli, było kole 5000 chopa, okrom babów i dziecek. Jezus chodzi po wodzie. I łoros Jezus przymusił swoje ucznie, co by weszli do łodzi i płynęli przed nim na drugą stronę, a że odprawi lud. A kej odprawił lud, wlos na góra ekstra rzekać. A kej przyszł wieczór, był hańsom. A łódź już była we podśrodku morza. Fest miotano od welów, bez to iże był odwyrtny wiater. A za 4 wachy nocnej szedł do nich Jezus, co chodził po morzu. A kej uczniowie go ujrzeli, kiedy chodził po morzu, zgańbili się i rzekli: to duch! I z kuli wylękanio ryczeli. A łoros godał Jezus im i rzekł: łopowogi, joje, nie lękajcie się. A Peter we odpowiedzeniu rzekł mu: Panie, jeśli ty jeżeś, koż mi przyjść dosia po wodach. A on rzekł: pójdź. A kej Peter wylazł ze łodzi, chodził po wodach i przyszedł do Jezusa. A kej ujrzał festelny wiatr, zlękł się, a kej już zaczął tonąć, ryknął i rzekł: Panie, ratuj mnie. A wnet Jezus dał swoja ręka, chycił go i rzekł mu: małej wiary, czemu żeś nie dowierzył? A kej oni wleźli do łodzi, wiatr haltnął. A ci, co byli we łodzi, oddali mu z oca i rzekli: Richtig jeżeś Boży Syn. Jezus uliczo we Genezaret. A kej dopłynęli, przyszli do ziemię Genezaret.
a kej poznały go chopy ze łonego placu, posłały po całkiej okolicy i przynieśli mu wszystkich, co źle się trzymali. I prosili go, co by ino tyknąć kraja jego obleczynio, a ci, co tykli, byli uratowani.